Molweni mawethu naluqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithathani bamahle kakhulu amathuba emvula kwimimandla esempuma kanti ke mbukelo uyabongozwa into yoba ulumkile zandudumo zimandla ezihamba ke nomoya oyakube ubhudla ngamandla futhi ke zingadala nezikhukula kwindawo zikumandla wapha empuma koloni KwaZulu Natal, eFreystata, eGauteng ngokunjalo napha eLimpopo kuyaqhina ke kwiphondo lasempumalanga kwimimandla ke sentshona mbukeli sabona into yoba noko ngu-30% wamathuba emvula olindelekileyo phaya kumzantsi ntshona welizwe. Ngomso ke mbukeli ukhona umsingomoya obandayo uchwechwela ke umzantsi ntshona welizwe udala ke ezantshizane zithe qha nezithe xhaxhe phaa kwimimandla esentshona kanti ke mbukeli usalunyukiswa kaloku ngezandudumo ezimandla phaya eLimpopo ngokunjalo nasempumalanga ngamathutyana nje ke angephi emvula alindelekileyo kwimimandla ekumntla-mpuma welizwe kanti ke napha kwindawo zigudla unxweme olusempuma sabona into yoba zikhona ezantshizane ezithe qha ezilindelekileyo wona kamaqondo wethu okutshisa asibonisa into yoba noko liza kufudumala izulu kwiindawo ezininzi ezisembindini. Sabona ke into yoba amaqondo betha phaya ku-14 e-Uppington ngokunjalo naseMahikeng ze ibe ngu-13 eKimberley eBloemfontein ukuya kuqhina phaa eVryburg. Xa sijonga kwimimandla ke esentshona sabona into yoba kuthande ukufudumala ngo-18 eRiversdale ngelixa silindele u-11 degrees Celsius phaya eSutherland athathisa kamaqondo ngo-15 degrees phaya eAlexander Bay. Empuma koloni mbukele nakhona lihle izulu lifudumele liqala phaya eRhafu nalapho amaqondo ebetha ku-14 ku-16 phaya eMambozana ze ibe ngo-18 phaya eWilsonia eHaven Hills phaya amalinde Monti ku-16 eMthathe eMbhuqe ngokunjalo naseNorthcrest kanti ke xa sijonga phaya komgungundlovu amaqondo abetha phaya ko-16 degrees Celsius. Ngomso ke mbukeli kuthande into yoba kube bubanda phaya eKapa lodumo ngenxa yalamsingomoya obandayo olindelekileyo kanti ke kupholile ubukhulu becala kwiindawo ezikumntla-ntshona welizwe kanti ke lifudumele izulu kwiindawo ezisembindini. Kamnandi mawethu.